Cześć wszystkim, witam serdecznie na kanale Polska oczami Białorusinki. Można powiedzieć, że mam nowe hobby. Oglądanie polskich filmów i seriali i wystawienie na ich temat recenzji. A dzisiaj opowiem Wam o swoich wrażeniach po przeczytaniu książki Władysława Reymonta Chłopi oraz po obejrzeniu telewizyjnego serialu 72 roku oraz po obejrzeniu nowego filmu Chłopi, premiera którego dopiero niedawno odbyła się w kinach. Przyznam, że lektura książki nie była dla mnie łatwa, ale tak czy inaczej dzięki za radę. Biorąc pod uwagę, że historia została napisana w 1909 roku, a opisane wydarzenia dotyczą końca XIX wieku, to kiedy zaczęłam czytać, zadałam sobie pytanie. Co? Czy to jest naprawdę język polski? Dzisiejszy język polski i tamtejszy są po prostu kolosalnie różne. Swoją drogą w niektórych miejscach wydawało mi się, że słyszę język białoruski albo język rosyjski. Powieść z pewnością zasługuje na Nagrodę Nobla. Jest swego rodzaju encyklopedią życia chłopskiego, obyczajów religijnych i wartości moralnych tamtych czasów. Nie wiem jak wy, ale ja uwielbiam czytać coś o starożytności, zwłaszcza gdy życie ludzi jest tak szczegółowo opisane, a wydaje się, że jesteśmy zanurzeni w tym stuleciu. Serial 72 roku jest bardzo zbliżony do książki i to jest jego najważniejsza przewaga nad nową ekranizacją. Serial składa się z 10 odcinków, był kręcony przez ponad rok, aby uchwycić wszystkie pory roku, jak i w książce, ponieważ przyroda w książce ma rolę symboliczną. Rozumiem, że mówienie o przyrodzie jako pogodzie jest jakoś banalne, ale jest to bardzo ważny element środowiska i życia chłopów. Przyroda odzwierciedla ich zależność od warunków naturalnych i życia na wsi. Również naturalne zmiany harmonijne podkreślają ważne okresy w życiu bohaterów. Ważne i ciekawe, że w serialu było dużo zwierząt, co pokazuje, jak były zwierzęta bliskie z ludźmi. Dla współczesnych ludzi, zwłaszcza młodych, którzy nigdy nie mieszkali na wsi, to może wydawać się jak surrealizm. Ocencie sami. W waszym domu są kozy, jagnięta, koty, pies i na podłodze siedzi roczne dziecko z bosymi stopami i brudną buzią. Ale tak, ludzie w tamtych czasach żyli bardzo blisko zwierząt. Pod względem aktorów, gry aktorów, kostiumów, serial też wygrywa przed nową ekranizacją. Momentami miałam wrażenie, że postacie serialu naprawdę pochodzą z XIX wieku. W nowym filmie aktorzy na pozór nie współgrali z duchem czasu opisanym w książce. Prawdopodobnie wynika to ze zbyt szczupłych sylwetek dziewcząt i kobiet, makijażu oraz zbyt pięknych i poprawnych twarzy aktorów, jakby zostali wybrani. Wiadomo, że w serialu uczestniczyli prawdziwi, zwykli mieszkańcy wsi Lipce, tej samej wsi, o której jest mowa w książce, więc nie było poczucia niezgodności. Kolejną ważną różnicą między serialem a filmem jest stopień zabarwienia emocjonalnego. Serial jest miejscami taki nudny i chce się go przewijać, ale każdy gest i ruch tam niesie ze sobą znaczenie. A film jest po prostu pełen kolorów, emocji, zmian wydarzeń. Cóż, oczywiście w 1 godzinę i 50 minutach nie można zawrzeć tak wiele informacji. Ale już jak wiecie, ten film nie jest zwykłym filmem. Swoją drogą ktoś z Was mnie napisał, że co to za film, nie mam co oglądać, ale nie zgadzam się. Jak można tak powiedzieć o twórczości ponad 100 artystów, którzy w ciągu 2 lat narysowali około 65 000 rysunków?
Tak, praca nad filmem od pomysłu do premiery trwała 7 lat, a wszystko w trosce o efekt animacji malarskiej. To jest sztuka. Prawdziwa sztuka. Jednak serial jest mi bliższy ze względu na głębię i trafność charakterów bohaterów. Weźmy Jagnę, główną bohaterkę. W serialu bliższa jest tej ukazanej u Raymonda, kapryśnej, nieodpowiedzialnej, niepoważnej. W filmie jej wizerunek jest zbyt miękki i romantyczny. Tutaj uratowała Bociana i opiekuje się chorym Boryną. Taka słodka i niewinna dusza. Nie, to nie jest postać z książki. Moja osobista opinia na temat losu Jagny jest taka, że ona urodziła się nie w tym wieku. W tym XIX wieku kobieta mogła być sprzedana jako towar i w zasadzie tak i było. Była jej matka sprzedała swoją córkę za 6 morgów ziemi. Gdyby Jagna urodziła się w XXI wieku, nie musiałoby wychodzić za mąż za 50-letniego wdowca i nieustannie znosić wyśmiewania w swój adres z powodu nowych kochanków. Obecnie moralność jest taka wolna, że spacery Jagny z jednym lub drugim chłopakiem w ogóle nie zostałyby zauważone. Być może Jagna w XXI wieku wstąpiła na Akademię Sztuk Pięknych, została artystką, podróżowała na przykład, ale nie wyszłaby za mąż tak wcześnie, bo jak sama powiedziała, jestem niczyja i nie chcę należeć do nikogo. Ale postać taka jak Antek nie zakorzeniła się by w naszych czasach. To osoba przyzwyczajona do osiągania wszystkiego siłą, w ogóle nie myśląc o konsekwencjach. W dzisiejszych czasach u mężczyzn jest ceniona umiejętność myślenia głową, a nie rąbanie drewna i zabijanie. W ogóle ta postać dla mnie jest obrzydliwa i denerwowało mnie zdradzanie ciężarnej żony, brak szacunku dla ojca, kręcenie nosem i pokazywanie dumy, kiedy twoja rodzina i twoje dziecko głodują, a w końcu próba zabijania ojca i w końcu stchórzył, odmawiając w obronie Jagny, ale wcześniej przysięgał, że ją kocha. Hipokryta, tchórz i oportunista. Co ciekawe, że w nowym filmie zupełnie nie ma tak ważnej osoby jak ksiądz. Cóż, jak wiele postaci i scen. Film, pomimo swojej rozrywki i bogactwa wizualnego, jest powierzchowny i nie przekazuje nawet i połowy tego, co jest napisane w książce. Pozostaje tylko główny wątek fabularny. Być może macie takie pytanie, dlaczego moje wideo ma taką nazwę. Bo ostatnie strony książki wywołują takie uczucie i emocje. Okrucieństwo ludzi wobec tych, którzy są inni. Chłopi żyli w gromadach, przestrzegali surowych zasad i tradycji. I ci, którzy odstąpili od tych zasad, spotykali się z wrogim nastawieniem. W końcu ogarnęło mnie uczucie rozczarowania ludźmi. Kiedyś idealizowałam sobie w głowie, w myślach odległe czasy, ale teraz rozumiem, że wtedy ludzie byli jeszcze bardziej okrutni i zawiśni. Zamiast szukać przyczyn nieszczęść w swoich czynach i grzechach, znaleźli kozła ofiarnego, Jagny, a także uzasadniali swoje działania słowami z Biblii, że powinni oderwać rękę, jeśli ta zgrzeszy. Po prostu nonsens. Może nie słyszeli słów z Ewangelii, kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamień. Pewnie nie słyszeli, chociaż w każdą niedzielę chodzili do kościoła. A co sądzicie wy? Czy udało się wam obejrzeć nową ekranizację? Chciałam powiedzieć, że to był mój pierwszy film, który oglądałam w kinie, tutaj w Polsce. I wiecie, co mnie zaskoczyło? Nie uwierzycie. Dużo reklam przed rozpoczęciem filmu. 20 minut, o Matka Boska. Ja już myślałam, że trafiłam nie w to miejsce.
No cóż, myślę, że trzeba po prostu przychodzić trochę później. Ogólnie bardzo dziękuję za radę przeczytania tej książki, dziękuję za obejrzenie tego filmiku. Będę bardzo wdzięczna za jakąkolwiek aktywność na moim kanale, kciuk w górę, subskrypcje, komentarze, drobne wsparcie finansowe na kawkę. Do zobaczenia w nowych odcinkach. Cześć!